thugenna lampang in ah, Pa Zang Sak Ngam Hiang in ah, amah in pen bang thu gen hiam cih leh, Zomi nam picing i hih theih nading cih tawh kizui in ah, amah in ah thugenna nei ding hi. Pa Zang Sak, Jesu min tawh a sam i pah ding. Now I'd like to call Pa Zang for a short speech. He will be speaking about how can the Zomi become great and well-known community to all the nations. Let's welcome him with a big hand. Hello, hello. Tuni i President pan sehna tuksi zui lai bangin ah, bang ci leng Zomi te minam picing suak thei ding cih gen ding hon phan pen manin a nakpi takin lungdam ing. Bang hiam cih leh hih thanthute pen kei ka uk mahmah thu khat hi in ah, ka neu thum a kipan zong i tadensa khong a cimcim pawl maw, ka pa pen zato lai a pi hi in ah, ko tadensa cimcim ka na pen pen tadensa lai khong e, ka pa ka huh theihna pen tadensa lai khong e, tua lai ko sim ciang a pen tampi mah thu kithei e. A hiang i lakkhiatna om lo, i genkhiatna om ngei lo in ah, kimangngilh gawp ta in, tun kum 60 phak ding tak ciang a kigen thei ding hi pah. Oi, tak na, kidak a lungdam i cin gen masa mawk hi. In ah, a masa pen in ah Zomi nam, Zomite minam picing hih theih nading in ah ken thulu thum tawh gen sawm hi. A masa pen in ah lai ci ni maw, lai i cih tak ciang in ah, i zum lai ahi zong in ah, lai tuamtuam mate tua i tak lai. Hihte khong zong Zo lai hi pah maw, lai thu mate. A nihna, ngeina mate. Ngeina, a thumna, gam ci in ah thulu thum khen in, a masa pen in ah lai. Lai thu i gen tak ciang in ah, lai i cih ciang in zum lai mate, zum lai, zawl lai. Hih lai ah, lai tawh nasepna gam hi, minam picing i cihte pen lai nei hi. Lai, tua ahih manin ah ei zong Zomite zong lai nei minam hi hang. Khup Topa in ah hong bawlsaksa i laite pen tuni ciang nawk a kizang thei hi. Minam picing i hihna hong lak in kici leh gamthak khat bang a phut ding hi leh, ci, Khup Topa hong bawlsak lai sim lo. I Zotual lai a kici mate, Pu Pau Cin a hong bawlsak lai a kinei. Tu laitakin tua hong lak in ci leh pen, chetchen a hong lak thei hi a, lai pak pak hong pai hi. Ci pen gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih lai cih ciangin lai tuamtuam, zum lai, kitenna lai, kikhenna lai, kimakna lai, mate, mawtaw pan lakna lai, inn leina lai, cia lai, lai tawh na kisem hi. In ah ei kiangah zong lai nei na tua i laite, i Zo laite, i tate in ah a kep cing a, mate, i mangngilh loh nading tua zong hanthawn nuam ing. Lai kizanna thu bel tam gen nawn kei ni in ah, i theihsa vive mate, hun zong tam lo i ciangin ah, tua khit ciang ngeina, ngeina i cih ciang Zomite minam picing i theih nading in ah ngeina hoih mahmah a neite hi hang. Tuate sung panin ah hoih ka sak pen in ah bang hiam cih leh, gentehna, i min kitap dan cih khawng maw, tua ciangin ah i gam kiluah dan cih khawng a kipan maw, ngeina hoih a neite hi hang ci gen nuam. Tua ciangin ah i music lam sang pan ci leng pen i Zamkhuang cih bang maw, tumging tawmtawm a neite hi hang, tua bek tham lo in ah Saki cih khawng maw, ngeina hoih tawmtawm i nei tampi om hi. Tua ciangin ah Zolam, mate, Zolam i tuante khawng lo kei bang hoih sa pha deuh ngei hi. I Zo ngeina Zolate bang pen minam nang a nei tawm tawm mahmah de, en i Zola pen i nei pen thupi sa mahmah hi ci lo gen nuam ing. I nopna dana khat a om ciang nop hi. I Zola la gam mah tawh gen leng i cing pen i gentehna Zola khawng zong i gen tak ciangin ah mate, Limtong Pau zong bang ci hiam cih leh, amah la phuahte bang en leng Zola la gam vive hi ci, ngeina hoih a neite hi hang ci gen nuam ing. Tua ciangin ah a thumna gam thu gen hi. A tunga tegel pen i neih tha, i neih tha hi in ah, hih gam i neih nai lo pen gam hi mate. Zomite minam picing i suah theih nading in ah gam i neih kul hi mate. Gam i neih loh manin tun zong ei Malaysia, India ah mate, mun tuamtuam ah om pai ve. Gam i neih loh manin i tuntunna mite nung neu uh bawl cia hi. Tua bek tham lo. Nungin zong siamah siatnu bang a gen bang kei bang man ta bang mah kai ve. Tulai kumpipa in ah note pen ui sa ne, ngeu sa ne te na hi uh hong ci a ci bang a mate. I tun tunna bang nei kei leng pen ei pen minam picing suak kei lo ding hi hang ci hong gen nuam. Tua ciangin ah tulai takin ah i tawlai a sem, revolution a sem mate, i deih khat zawzaw a pi na tha pe le ci. Ahi zongin mate, i tha i piak zawh kei zong nawngkaisak kei ni. Mate, minam picing i suah theih nadingin kam kisam ni hang. Tua zong kong gen in. Tua ciangin ah thugen zong gen ngei khol lo hi ciang a, i mi mai a in tak te bel i thei mahmah sam kei. Tua teng ci ne le, mate, lungdam mahmah e.